Bonswar e byenveni pour lot progranm News Extra. Ozordi dan progranm, nou pou analiz en pe diskour ki Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, ti fer dan Lasanble Nasyonal Mardi. Avek mwan dan progranm ozordi, Dokter Steve Fanny e Msye Peter Roselli ki pou fer en pe sa bann analiz. Bonswar e byenveni dan nou progranm ozordi. Bonswar, bonswar, telespektater, bonswar. E pour konmanse, briyevman, petet, ki mannyer zot in vwar sa speech an zeneral? OK. Speech an zeneral, mon'n war li lo en positive note. Pour mwan, i en speech ki ti timely, in terms basically ki pe dir, nou pe, konman en nasyon, nou pe anfas serten defi. E ki Seselwa, konman en nasyon, i bezwen fer pour li overcome sa defi. Konpran mwan? E in met sa defi byen an konteks, i donn serten mezir koman mannyer ou adres sa bann defi, e aprezan, la i vin lo sak endividi pour li zwe son par, pour li sey overcome sa defi. Pour mwan, mon get, mon focus i lo timing, ankor, se sa letan ki'n vini, ki ti vreman enportan, akoz nou fek sorti dan en eleksyon, tou keksoz in sanze, e dimoun ti pe ekspekte something, knowing ki nou annan en lekonomi ki pe crash, e pour mwan son timing in vreman enportan pour donn en souf dimoun e anmenmtan pour eksplik dimoun ki nou merit fer. OK, akoz nou annan en gro travay pour fer prezan pour al edik dimoun. Mon get li i en sitiasyon pli worse ki 2008. OK, me selman mon, I'm very grateful ki nou annan tou nou bann dimoun ki ti la 2008, i ankor la around, dokter i ankor la, nou annan Ahmed ki'n vin VP. So, bann la in pare, mon krwar zot in abitye ek sa kalite lager ki nou pe al lager, me selman nou bezwen prepar nou pep pour sa. OK, i annan en kantite keksoz ki nou pou bezwen let go pour nou kapab move forward. E nou ava prezan pran bann diferan pwen ki Prezidan in tous lo la dan son speech. E premyerman, i 13yenm mwan saler ki i annan diferan lopinyon lo la. Prezidan in dir ki sekter piblik pa pou gannyen, me sekter prive i ava regarde si i kapab donn son travayer en bonous ou non. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, li in dir petet donn bann ki saler en pti pe pli mwens, e Linyon Travayer osi in dir ki sekter prive, petet bann lakonpannyen gete si zot kapab donn zot travayer sa 13yenm mwan saler ouswa en bonous. Petet, ki zot panse lo la? Well, pour mwan nou bezwen, i en realite ki devan nou, ki nou bezwen deal avek. Prezan, ler ou pou selekte bann opsyon ki ou annan, swa i konmans perdi e sakrifis i antre. So, nou bezwen prepar nou pour fer sakrifis. In fini dir, bann expert ki'n analiz lenformasyon ekonomik dan pei, in fini vwar ki nou pa pou kapab donn sa 13yenm mwan saler. E si Prezidan Sesel in anons sa, savedir in pran konsey son bann dimoun. Prezan nou, nou bezwen get sa bout sekter prive si i kapab donnen, ki I'm OK ek sa, grateful. Me osi nou bezwen get realite en biznes sekter prive. As en biznes, i ganny konsidere konman en going concern. OK, nou pa pe get la nou, nou pe get pli devan. So, nou kapab asize osi negosye avek nou travayer pour dir zot, OK, nou fer sa sakrifis la, as a team, OK, nou pou bezwen sa larzan lannen prosenn akoz sitiasyon pou vin en pti pe pli worse. Akoz si mon donn ou en bonus la, now, ki apre demen ankor dan de trwa mwan ou pa kapab donn ou en saler normal. I pou annan en lefe. Me selman, mon konnen nou kapab ankouraz bann lezot biznes dan sekter prive, at least nou donn en keksoz. Me selman ankor, mon osi mon'n ekout lo semen bann dimoun ki pe dir regarding 13yenm mwan, nou bezwen get sa sitiasyon ki nou ladan Sesel la avek realite. OK, realite se avan sa, nou ti napa 13yenm mwan, me nou ti kapab fer bann diferan sakrifis, trimouse pour nou kapab viv. Me ler nou'n ganny en luxury, pour mwan, 13yenm mwan ti en luxury, prezan, dan de ki vini, nou dir nou pe pran sa siset ek nou, nou pa kapab plere. Nou bezwen get realite devan nou e prepar nou leta lespri pour nou antre sa voyaz dan Christmas without a 13 month. 13yenm mwan saler, pa, mon pe focus lo bann figures. Mon pe gete, mon krwar in ganny cited dan sa speech ki ou pe fer ou en savings of 500 milyon roupi, zis 13 mwan saler. E parey i annan dimoun i dir ou koumsa, mon tann bann diferan argiman. I annan dimoun i dir koumsa sa in ganny bidzete. E mon pou dir zot koumsa i pa korek. Well, ou kapab dir ti'n ganny bidzete, me selman i pa korek pour zis dir kwa ki sa larzan in ganny mete somewhere, la aprezan la ou zis kapab spend sa larzan, pa mars koumsa li. Akoz sistenm gouvernman, accounting, i mars lo en sistenm, en pe parey i apel cash accounting. Basically, ki mannyer i marse, ler ou resevwar reveni, ou pran sa reveni, ou depanse. Ou konpran mwan? Ler ou pa pe resevwar reveni, ou pa pe kapab depans reveni. E se pourkwa ou war ki gouvernman ti bezwen al pran en loan. Akoz i pa pe resevwar reveni, aprezan i bezwen pran en loan pour li kapab pey travayer, meet en kantite bann depans. Sa ve dir, ou pou bezwen mazinen premye keksoz, enn, gouvernman i napa sa larzan, akoz i pa'n resevwar reveni. Aprezan, ler ou pa'n resevwar reveni, eski ou pran en loan aprezan pour fer en depans, kan ou kapab anmas sa larzan, fer en keksoz en pe pli esansyel? Ou konpran mwan? E dan sa lozik, dan sa perspektiv ki dimoun i devret pe regard sa. Nou konnen ki 13enm mwan saler i en regilasyon, e Prezidan in anonse ki Lasanble pou al travay lo la, e eski zot krwar i devret ganny anile konpletman? En kestyon. E dezyenmman, eski zot krwar pour dir petet en performance-based bonus i ava en pli bon alternativ ki en 13enm mwan saler? Anyway, mwan, konman en boug ki'n travay dan tax, apre ek lalwa tax en kantite, anba nou Income Tax Act, lalwa tax, income, ti annan dan sa bout PIT, Personal Income Tax Law, Income and Non-Monetary Tax Benefit, ti donn en schedule ki tou bann benefits ki ou kapab donn en travayer, kwa ki takse, kwa ki pa takse at ta level, parey en dimoun travay dan lotel, ou kapab donn li son uniform, son soulye, lot, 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 en dimoun pe travay, en linet, ki kantite ki ou kapab sa lorganizasyon i kontribye pour li pa pey income tax lo la, lot, lot, lot. I annan bonus. Me lalwa ti dir ou, ou kapab donn en bonus, but it should not be more than 10,000 rupees, and it should be paid at the end of the year. So, si nou ti kapab pran sa, azout bann zafer avek li, bann zengredyan, ou konnen, en dimoun ou kapab prepar en stew la, apre en sel kou lave ou fer en kari avek. Si nou ti kapab fer sa kari avek la, nou ti kapab dir, pa met sa limitasyon 10,000, akoz mwan, si mon pe anploy en dimoun, mon feel, mon annan sa kapital, sa cash flow, sa dimoun in donn mwan, mon anvi donn li 50,000 roupi, mon donn li 50,000 roupi. E in afekte en kantite dimoun, biznes, 13enm mwan saler dan lesans kote cash flow. So, si nou ti flexible ek nou lalwa, dir, donn sa lorganizasyon sa sans pour mon pey li kekfwa tou le mwan. Mon met lo son saler en poursantaz, ti pou larg biznesmenn la. Sa 3 an ki nou pey 13enm mwan saler, malgre la, pe dir sanze, anyway, the law, zonm i fer lalwa, zonm i amann lalwa, mon pa pe dir repeal it totally, nou zis dir met li lo standby, met li dan parking, nou espere ler lekonomi aranze, nou revin ek li, be selman mon krwar nou merit sanz sa fason. I sipoze performance based. Akoz dan Sesel, i annan en term ki nou servi ki apel kalez. Bon pe boug ki kale Sesel. Zot bann kale, bann kalez, zot kale, prezan ou donnen, apre ler i dir partaz parey, i anvoy lanmen. Si ariv en pti tweak ou ganny an plis ki li, i pou konplent. So, annou reget lalwa. Mon dir zot, COVID la, i en liniversite, loportinite, liniversite pour nou aprann bann keksoz ki nou'n kapab mal fer dan lepase. So, annou al get li, annou fer li performance based. Ki en mannyer, si ou'n deliver, ou a gannyen. Me i annan bokou, parey mon dir, ki mon apel zot bann kalez. Ok, Sesel, fodre nou sanz sa latitid. Kot dimoun i vin travay for the sake pour son saler lafen di mwan, sa attitude 8 er, 4 er ankor, mon krwar Prezidan in touse sa. Ok, dan civil service, ki mannyer service delivery i ete. Nou bezwen get li avek in servi sa mo entrepreneurial, sa ki'n fer mwan eksite sa. Entrepreneurial. Ok, e la nou antre ek sa bout intrapreneurship dan gouvernman, kot nou bezwen pran sa departman ki nou pe run as pour nou. Ok? Mon konn Steve ki mannyer partou kot i ale, son style of management la, i donn tou. pour sa lorganizasyon. I annan plizyer dimoun Sesel i travay pour mwan, me selman the attitude of colors la, fodre Seselwa i zete sa. Mwan, in terms of 13 month salary, baze lo ki Peter in dir, bon, i annan son lavantaz, anyway. Si ou dir 13 mwan, i annan son lavantaz ek son dezavantaz, si ou anmenn en performance-based related. Now, performance-based related, i dir ou li, non? The word is performance-based related. E performance-based related, the problem ek performance-based related, se sa the amount of subjectivity ladan, dan sa measurement ki ou bezwen mezir ou performans. E aprezan, ou end up en sitiasyon kot ou mezir en dimoun, e sa lot dimoun i dir ou, mwan, mon krwar, mwan, mon ti pli meyer. Akoz si ou napa en sistenm performans pour konmans en performance metric, ki ou kapab as much as objectively mezir performans dimoun, ou konmans ganny en problenm la. Bon, bon, bon. E mwan, mon war 13yenm mwan saler as en simple zafer, mwan. Mon kontan senplisite, mon pa kontan antre dan sa bann konpleksite, mwan, en. Dan keksoz senp. Senp. Senp, i dir ou koumsa, ou travay, lafen di mwan, i baze ankor lo lekonomi, en. Si lekonomi pe mars byen, mwan, parey la, nou bezwen, nou pa pou gannyen until the time ki lekonomi, gouvernman a fer en desizyon, Minister Finans a fer en desizyon, la nou'n retourn nou dan en sitiasyon kot nou kapab afford. Me dan en sitiasyon kot nou kapab afford, mwan, mon dir, ou donnen akoz ler ou pe al antre dan performance metric, manman, tro bokou problenm. Aprezan, en kantite fwa, nou toultan war sa bann bonus related thing ki baze performance metric la, i annan retribution sa. Ou konpran mwan? I annan retribution kot dimoun i asize, i esper lafen lannen, ler ou bonus in pare, la menm ler ki li aprezan li annan problenm avek ou performans depi Zanvye. Zanvye pa ti dir ou nanryen li. Desanm ki annan problenm ek ou performans li. Akoz la, Desanm ou sipoze pe al ganny en pti larzan. Mwan, mon dimoun, mon kontan keksoz senp. Alor, you allow that person, ler in ariv 13, ler in ariv sa, si i annan lalwa, ou donn sa dimoun son larzan, i al se li trankil. Me selman, Msye Rosely in fer en pwen, annan dimoun ki kale. Apre lafen lannen, zot ganny zot osi. Wi, konmsi, ou konpran, management should put in place system, konmsi si en dimoun i pa travay, en dimoun i kale, se pa kwa, i devret annan sistenm dan lorganizasyon ki pe deal avek sa dimoun. Ou konpran mwan? Akoz ou pa bezwen esper 13yenm mwan saler pour vin deal avek sa. Akoz si en dimoun pa pe travay, en dimoun pa pe delivre, anba lalwa travay, ou annan mekanizm pour deal avek sa. Ou konpran mwan? So, it is independent of 13yenm mwan saler. Savedir si ou les dimoun kale, then the problem i ou, then ou pa kapab esper 13yenm mwan saler ki ou servi li konman sa mekanizm pour change son behavior. Kan lalwa travay i donn ou tou bann soz, bann zouti pour kapab travay, pour deal avek sa. E lot pwen ki Prezidan in fer sorti dan son diskour, se ki bann dimoun ki annan zot forex labank, zot kapab servi pour zot fer vini loto. E nou konnen pour dir ki loto i ganny konsidere konman en liks, e petet pa i ti a pli meyer si ti dir sa bann dimoun gard zot forex dan labank, e si i ariv en sitiasyon petet ki pei bezwen pour aste zot forex avek zot, petet pour aste latizann avek lezot komodite esansyel. Ki zot panse lo la? De keksoz. Ler ou pe regard sa pwen la, si nou antre dan en sistenm kot ou konmans dir ek en dimoun ki mon fer ek ou forex, la ou pe konmans dikte, nou nepli antre dan marse lib. Ou konpran mwan? Nou pe kapab koz de keksoz la, nou pa kapab koz marse lib at one hand, apre lo lot kote ou dir ek en dimoun koumsa, se pa mwan, mon pou dir ou, when it time for convert ou forex, oubyen koman ou pou convert ou forex, oubyen mon pou sezi ou forex pour mon convert ou forex. Pa pou kapab, konmsi, i en pe difisil pour, konmsi pour gouvernman dan marse lib al lo sa kalite direksyon. Now, ki dimoun i bezwen realize? Ler i annan en paradoks la. Ler en dimoun i actually aste en loto, lekonomi i benefisye. Akoz ki pa pe realize li, sa larzan i lo kont li. Let's say ou annan ou, pour argument sake, ou annan ou 10,000 dolar lo kont. Aprezan sa 10 000 dolar, zis pour argument's sake, sa 10 000 dolar ou pou al servi pour aste en loto avek. Sa larzan ou dir koumsa mon pou aste loto mwan. I annan dimoun i dir mon pou aste loto, li pa dan trade, i pa dan retail sector li. I pa pe fer vini komisyon, i pa pe fer vini isi laba tou le mwan li. Sa i vedir, si ou dir li pa aste son transpor, napa problenm li. Zis i kit la, i tenir. Me selman si ou donn li sa swa, ki pou fer? Aprezan i anvi aste son transpor. I fer vini son transpor, actually, gouvernman i benefisye akoz by the time sa boug i antre, ou takse li, e ou pe takse li over 100%. E deza, ou generate a large amount of income back into the economy. Aprezan, si ou pran de trwa dimoun ki annan kont, i annan menm manke i annan kont overseas, oubyen kapab ganny larzan avek en dimoun from overseas. Aprezan, ou ganny tou sa la, e ou mete, dan en pti moman, your tax revenue increase. Mon siport sa ki i pe dir, akoz ler sa speech in sorti, mon'n get li, i annan son de kote, mon'n get en kote, apre pli tar mon'n analiz o profon. Me vre parey Dokter pe dir ki nou pa kapab met bann barriers. Nou deza aksede ek WTO, IMF li menm, la nou pe apel li, ler i pou vini, pou dir i pa le tande bann zafer forex control, lot parey pe dir pour nou kontrol en dimoun ki i pou fer. Mon krwar i vin kot nou pou bezwen met bann non-tariff barriers Sesel avek sitiasyon akoz mwan, an gro, mon pou servi en mo, pa kot mon sitiasyon mon pei kot i ete la, mon assess li, vre nou en free market economy, me i annan bann prensip sosyalis ki nou pou bezwen engage. Ou konpran? I pou annan bann prensip sosyalis ki nou pou bezwen engage, e pwen for ki Dokter in fer sorti, se nou bezwen constantly war ki nou lekonomi i constantly roule. En, parey i annan bann marsan, ler ou al kot zot, bann vye marsan, zot kontan servi sa mo, mon bezwen sa pour mon fer deroule. Ou konpran? Nou term teknisyen, nou servi sa working capital. Zot dir zot bezwen deroule. So, si gouvernman kapab pe depanse ek bann sitiasyon capex, me la menm sa lendistri loto, i annan dimoun ki pe anploye, nou bezwen sov, en nou stratezi, nou bezwen sov lanplwa. So, si nou les en sekter tonbe, nou konnen in the end, mon parey mon deal avek pti biznes. Pou annan biznes ki pou mor. OK? Nou bezwen aksepte pou annan biznes ki pou mor, ki pa pou kapab tenir. E mwan, mon tous enn de, parey bann dimoun ki pe vann bann pti zafer obor semen. Nou pa pou war li en priority pour ou ganny foreign exchange pour fer vini sa VAT pour vin vann dan bazar. So, mwan, mon konmans dir zot, think about something else. Ou konpran? Me pour mwan sa, premye kou mon ti'n get li, OK, kekfwa, mon ti'n get li en kote, mon dir, be la nou pa pe kree en sistenm kot bann ki annan forex, bann haves, ek bann ki napa, apre nou asize mon get sa enn ki annan. Be ler mon analiz li o profon, mon war i annan bann deep thoughts ki'n go through sa, e i en keksoz ki mon war li ase pozitiv. Ki lezot lentervansyon ki zot krwar i devret fer pour adres sa presyon ki annan lo forex dan pei an se moman? Parey si mon pou get nou lendistri lalkol, en, nou annan Seabrew. Pour mwan, nou bezwen protez Seabrew, sa kantite dimoun ki anploye, son kapital ki pe engage, so nou bezwen protez sa. So la, nou ti kapab, kekfwa, parey nou dir, nou pa kapab met kontrol direkteman, me i pou ariv en letan kot nou pou bezwen kapab fer dimoun konpran ki ou pou bezwen enjoy en Seabrew ki pour mwan i asitan bon ki ou pou pran en lot labyer enporte pour ou konsonmen. So nou bezwen get nou bann lendistri lokal, kot sa pti git larzan ki nou pou annan, pour nou met bann input ladan, parey dan lagrikiltir, livestock, ou konpran? Kekfwa apre pli tar nou a war ki nou pou koup lo lenportasyon pork, kot nou, nou kapab prodwi pork, nou annan lezot keksoz. So, sa bann sekter, nou bezwen get nou sekter lokal, akoz mwan kan sa sitiasyon COVID in vini la, mon focus in lo the domestic economy, the local market. E i strong, nou bezwen kapab protez sa, me prezan nou annan bann priorities, latizann, nou annan lezot, bann medical, bann lezot goods, fuel, ki nou bezwen keep transpor bouze, nou bezwen telekominikasyon go on. So, sa i bann dimoun pou asize pou get bann priority, nou ankor pe fer dimoun pe fer vini keksoz lo internet, ou konpran? So, sa nou bezwen edike sa dimoun, i annan son larzan, i annan son kart ek li, ki mannyer ou pou al kontrol li? So, nou bezwen ledikasyon. Pandan sa moman, pour mwan, is very strong. Nou bezwen edik nou pep, sa bann mezir la, i pa en kestyon i bon, i pa bon. Nou napa swa. Well, mwan, mon krwar, ou konnen, marse i change behavior. Akoz the whole field of economics i baze lo psychology li. Pri monte, en dimoun, at the end of the day, pou ariv en serten letan kot i pa pou kapab afford, i pou dir, mon pa pe, mon sanz mon fason viv, mon sanze lo ki mon spend, mon sanz kantite keksoz ki mon pe konsonmen, tou sa bann keksoz. Me i annan en dezyenm aspe osi, kot la prezan i vreman sa letan kot nou bezwen asize get sa issue of diversification. Wi, nou'n koz bokou letan, bokou fwa nou'n koz lo sa parol nou, diversification of the economy. Koman ou diversifye ou lekonomi ki demen, apre ki ou'n sorti, nou pou sorti dan COVID-19. Me ler ou'n sorti ladan, ou pa anvi demen down the line, dan 5 an, dan 10 an, ou pa konnen kwa ki arive, aprezan ou war ou dan menm keksoz, wi. Fodre ou annan en ekonomi ki soutenab, ki kapab absorb sa bann sok. Me pour kapab absorb sa bann sok, fodre ou diversifye li, ou annan diferan stream of income. E la menm ki nou pou dir, fodre nou fer sa legzersis pour nou vreman diversify nou lekonomi. Zis pour add on, mon krwar nou bezwen en konversasyon nasyonal, e nou pou kapab, nou konnen from tou dimoun, unless sa zis nou ganny li from someone from the street. I kapab donn en kontribisyon, mon krwar nou bezwen fer sa konversasyon lo la. Mwan, mon en dimoun ki'n toultan koz, toultan nou pe depan tax, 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 prezan i tag ou, ou bezwen sa biznes ki pe prodwi takse li, li menm, anpes li ganny kapital, be akoz ou bezwen sa kapital pour fer lekonomi marse. So nou kapab get li, parey mon dir toultan, think outside the poubelle. Nou get an deor, apard tourism, ki nou kapab fer. So nou annan nou lanmer, nou annan nou lespas, nou annan nou ler ki nou breathe, ki enn the best ler ki nou breathe dan lemonn, kot ou pou ale, ou leve bomaten, ou pa mazinen si ou pe breathe. Al dan en lot pei, ou leve bomaten, ou pa santi ou byen. So nou annan en kantite keksoz isi, lespri nou dimoun, nou pa kapab export. So nou demann en konversasyon nasyonal pour nou kapab vwar bann lezot area ki nou kapab, apard bann ki tradisyonnel. Mon konnen, tourism, dimoun in invest son saving ladan. Ou konpran? Me selman, zot bezwen realize sa lendistri kot in tonbe, parey dokter in dir. We will get back, akoz nou bann dimoun ki very optimistic nou. Ou konpran? We will get round that beast. Ou konpran? Me selman nou bezwen, mon toultan mon dir, dan nou DNA as Seselwa la, perseverans i la, natirel. Ou konpran? Me zis en kestyon, nou edik nou lekor, annou pran keksoz serye. E eski zot krwar dimoun Seselwa i pe konpran vreman ki pe arive lo nivo ekonomik? Well, kestyon ase difisil, i annan dimoun i konpran. Ha? I annan dimoun i konpran konmsi ki lefe ki nou annan nou en sitiasyon COVID-19, aprezan, lekonomi i desann. Selman zot pa pe ganny konpran koman i sa lekonomi i desann. La akoz zot pa pe tro ganny konpran, akoz dimoun pe kontinyelman ganny saler. Aprezan i dir, be, konnen, kekfwa si nou ti'n parey, konmsi nou bezwen dir, we are very grateful, dan lesans ki nou pa'n parey en kantite pei, menm bann pei devlope, en, kot ou war en kantite dimoun in perdi landrwa travay, en kantite konpannyen in al dan bankruptcy, the whole economic structure is in total chaos. Nou Sesel, nou pa la, nou pa dan sa sitiasyon. I vre ki nou down, i vre ki nou, most of our income, even from tourism, tourism i down. Me selman, the good thing avek nou, se ki dimoun i ankor kapab ganny en pti keksoz pour li kapab manze, dimoun i kapab ganny son saler, dimoun i kapab maintain son louvraz. Prezan, ler ou annan sa la, i annan serten dimoun i konpran lanpler. Bon, plis dimoun ki konpran lanpler de COVID-19, i bann dimoun ki dan private sector. Konpran mwan? Akoz zot war zot. Aprezan, bann ki dan tourism, ki lo sa, ki first hand, lo sa front line la, zot vreman ganny en full appreciation konbyen i afekte lekonomi. Wa? Be apre, i annan lezot dimoun ki pa neseserman zot vreman ganny konpran. So, i annan diferan group dimoun, ek diferan karakteristik, avek diferan needs, sakenn i war li dan son fason. Me selman mon pou dir ou, an zeneral, mon krwar, most dimoun, mon krwar, i ganny konpran. Yeah. As adilt, or sa, akoz adilt i lead the family. E as adilt, tou dimoun i konnen, parey mon kontan ankor in dir ki from the private sector side, Nou, nou konnen, akoz kan i ariv sa bann sitiasyon, ou annan en biznes, ou bezwen pe mazinen ki mannyer ou pou survive, tou bann board meeting pe ganny deroule depi Mars, enn deryer lot, pour nou konnen ki mannyer nou pou go through. Me parey in dir ankor, kekfwa bann ki pe ganny saler, nou ankor pe war keksoz pe deroul parey. I annan dimoun ki ankor pe viv son lavi normal li, parey ti pe viv avan. Me i pou ariv a point kot the rupee pe tumble, sa kantite roupi ki annan dan ou pos, sa kantite purchase ki ti abitye fer, and the price is going up, i pou ariv sa swa ki dir, mon nepli kapab fer li. Si i annan de, trwa lakour ki ti pe sonnyen, i pou bezwen zet enn anba. Ou konpran? So, i annan bann sakrifis ki dimoun pou fer li otomatikman. Me selman i annan keksoz ki ler dimoun pa pe pran sa serye, i afekte pei nasyonalman. Ou konpran? I afekte pei nasyonalman. Ou konpran? Nou annan dimoun, nou annan bout lasante medikal. Ou konpran? Kot dimoun i ankor pe viv normal, me selman nou bezwen pran kont ki sa sitiasyon devan nou i serye e nou annan bann fason pour nou sensitize dimoun pour dir nou dan en sitiasyon serye. Konnen Sesel nou'n viv dan en sistenm kot mwan, mon menm, mon konnen mon'n vin en viktim, pa dir mal. Kasyet keksoz. Ler i mal, nou kasyet. Me la, mon kontan, parey nou pe koz lo sa speech ki Prezidan in fer, in dir, rod dan figir tou dimoun, get li dan son lizye, bann la nou dan mal. OK? Mwan, mon pa ti pou servi sa mo, si mon ti pou dan ou plas, mon pou dir, bann la nou pe faid. Ou konpran? Konman en biznesmenn, mon konnen ki sa faid, mon'n tous en ta biznes ki'n faid, mon konn sa lefe sikolozik ki annan lo zot. So, that's the element ki nou pe viv avek now. Parey zot in fer le pwen ki petet annan dimoun ki pa ankor konpran sa sitiasyon, ankor pe viv zot lavi parey zot abitye viv. Par egzanp, enn bann pwen ki ou'n touse taler, se kontinyen fer vini keksoz online ki Gouverner Labank Santral, plizyer fwa letan in fer son bann press conference, in dir ki konmsi in demann dimoun pour aret fer sa. E eski zot krwar petet ki in ler pour Labank Santral enterveni, pour met en ban petet? OK. Now, si Labank Santral i enterveni dan lesans kot i dir ou koumsa mon pou kontrol kwa ki ou fer vini, la prezan ou pe fer bann price control. Ou konpran mwan la, ou nepli bouz ankor, nou go back nou original argument. Ou nepli dan en free market economy, ou pe kapab, ou annan en certain level of control. E se sa ki gouverner pe dir ou li, i pa anvi antre ladan li. I pa anvi antre dan en sistenm kot i pe kontrol lekonomi. Now, dezyenm keksoz ki mon ti dir oparavan, se ki ler pri i monte, ler foreign exchange i monte normalman, i ariv en serten letan kot dimoun i dir ek son lekor, be OK, la, se pa mwan, 1 dolar in ariv 22 roupi, oubyen 1 dolar in ariv 25 roupi, la, sa pwen, mon aret fer vini, akoz sa price mechanism li menm li sipoze ede pour anmenn en behavioral change. Now, enn bann rezon ki nou pa'n war sa behavioral change dan Sesel pour le moman, e ki nou war sa dolar i kontinyen ale, se ki kantite roupi ki annan dan sirkilasyon. Ou konpran mwan? Akoz nou annan en kantite roupi dan sirkilasyon. Prezan ler ou annan ou en kantite roupi dan sirkilasyon, sa roupi pou kontinyen tay deryer sa dolar. Ou konpran mwan? E akoz ler ou pe gete, i annan bann lezot pwen ki, par egzanp, en Labank Santral i kapab servi. En Labank Santral i kapab fer, par egzanp, i fer en monetary intervention, i kapab pran dolar dan Labank Santral ki mete dan rezerv, konpran? I met dan lekonomi, i dir ou koumsa pour mwan fer desann mon interest, pour mwan fer desann mon foreign exchange rate. Ou konpran mwan? Be akoz Labank Santral pa kontinyen fer sa? Le rezon i senp, ou annan tro bokou roupi dan sirkilasyon. Konman ou met sa roupi la, konman ou met sa dolar, ben la, so, at the end of the day, Labank Santral pou napa rezerv. Aprezan nou pou napa rezerv pour nou servi. La nou dan maler net. Ou konpran mwan? So, it is the amount of rupee in circulation ki koz part of that problem. Be eski i annan en fason ki zot kapab retir en pe sa bann roupi dan sirkilasyon? Ou bezwen, pour si, wi, OK, pour tir sa roupi dan sirkilasyon, i annan de trwa, parey, i annan de trwa mekanizm ki ou kapab servi. Enn parmi bann ki dimoun i kontan servi, se zot kontan servi interest rate. Now, interest rate pa bon la. Ou konpran? Akoz interest rate, ou fer monte ou interest rate. Be ler ou fer monte ou interest rate, be bann dimoun i deza la, zot in pran zot loan, ensi de swit, ou fer monte zot interest rate, i napa larzan, la ou pe touy li net. So, savedir interest rate i pa pou bon. Now, i annan enn ki'n ganny nonmen dan speech, e in dir ou koumsa la, prezan ou anmenn pour IMF pour asiste ou. Now, ler IMF i vini, nou'n deza pas ladan dan 2017, 2008, yes, ou konpran mwan? Enn parmi bann kestyon, apre sa, i universally koumsa sa. Ler IMF i enterveni dan en landrwa, enn parmi bann keksoz ki IMF i fer, i konmans get ou spending. So it goes to government spending. Aprezan la government i spend less. Ler government i spend less, i annan mwens larzan ki ganny mete dan sirkilasyon. Aprezan, sanmenm sa ou fer sa mopping effect, ou anmas en pe sa bann roupi ki an sirkilasyon, apre la keksoz i restabilize. Vi ki nou pe koz Labank Santral, mon konnen toultan mon dir ek dimoun, fodre, ler nou pas dan sa kriz la, enn bann dimoun ki Seselwa i bezwen swiv, se Governor of the Central Bank, ler i pe koze. E personn pa'n swiv li. Pandan nou dan kanpanny eleksyon, in en distraction pour ekout son parol. Me in the end, mon'n war bokou dimoun, sirtou lo Facebook, zot in like atak the messenger ki ti pe dir zot. Zot pa'n get sa mesaz ki ti pe anvoy zot. Ler ti pe dir zot pa aste sis soulye. I annan dimoun ti atak li personnelman. Me the issue i pa dan Caroline Abel li. I sa ki Caroline Abel pe dir nou, ki nou bezwen heed sa bann advice. Prezan apre, nou'n antre dan eleksyon, kot dan eleksyon Sesel nou konnen se nou vid larzan. Akoz i ti pe dir ou, nou pran rezerv pour tenir nou pour 18 mwan, nou ale, nou ale, ti pe kontinyen pran rezerv pour pez sa dolar pour li pa mont anler. Be en sel kou, nou tou nou konnen ki nou'n pas dan eleksyon, tou dimoun ki fran la, i bezwen, ki pe ekout mwan, i konnen ki'n gannyen ek sa eleksyon, plis ki pa'n al travay pour prodwi. OK? Sa ki'n ganny welfare, ki pa ti deserve, nou ponp larzan, e ki li kan i gannyen li, i spend, i spend, e en sel kou, dolar ti pe tranpe dan 20, 21, i taye. So, si nou pa vey sa bann sitiasyon, mon pa Doctor Doom, mwan. Selman, zour given Desanm i arive, nou pou bezwen met nou pare pour aste en pake dipen 100 roupi. Ou konpran? So, mon pa pe fer per, me selman i ariv en staz pour nou, en fason ledikasyon pour fer dimoun konmans tenir en kou, mazinen, bann la nou dan mal akoz nou pe viv parey yer. Keksoz in sanze. Savedir, sa ki mon pe konpran, Dokter Fanny, ou pe dir mwan, si IMF i enterveni, i kapab ede pour fer desann pri forex? Sa ki ou pe esey dir mwan, non? Wi, non, an prensip, ler IMF pour enterveni, ki IMF i fer? Mon pa parmi sa diskisyon, selman mon pou dir ou an zeneral, ler ou lir IMF intervention dan pei, IMF i vini, i regard ou liv li. Konpran mwan? I pe regarde, i pe regard ou det, i pe regard ou bann income, i pe regard tou bann keksoz. E IMF i esey met ou dan en pozisyon kot ou in equilibrium. I pe esey fer ou, i pou dir ou premye keksoz, ou bezwen esey redwir ou det. OK, i annan so much ways ki ou kapab increase ou income. Apre selman enn ou bann keksoz ki pran atake, se atak ou spending. E pou dir ou koumsa, enn parmi bann keksoz ki zot regarde, se koman en government i spend son larzan. Apre ki IMF i fer, apard ki i fer sa, i provide ou avek bann budgetary support. I met larzan dan ou lekonomi pour ou kapab kontinyen meet ou bann critical activities. Be in the long run, ou konpran mwan, kantite pei ler sitiasyon i move, in the long run, sa i ede pour stabilize ekonomi. I annan, i depan mannyer son economic fabric i ete, i annan i pran 2 an, i annan i pran 3 an, i annan i pran 4 an, ensi de swit, be i refer. E nou'n war ki apre 2008, nou ti refer ase byen. Be la, sitiasyon i en pti pe diferan la, from 2008. 2008 ki ti arive. Si mon pa konnen si i annan dimoun i ankor mazin 2008. Koman ler IMF ti enterveni, i ti koup government spending. Enn parmi bann keksoz i ti fer, gouvernman ti bezwen reduce son wage bill. E nou rapel, ti annan en kantite dimoun ti aret, depar volonter, ti annan en kantite keksoz, e dimoun ti bezwen sorti dan gouvernman, e ti al travay dan private sector. Me la ozordi zour, ou napa sa outlet pour anvoy en dimoun dan private sector. So, sa ve dir sa challenge en pti pe pli tough. E aprezan nou bezwen demann en pe plis from ourselves. E apre osi, an 2008, reveni ti pe antre, lekonomi, I mean, lendistri tourizm ti pe marse, reveni ti pe antre, me la napa. La napa. Napa delo dan ladal la. Sa ki vin pli danzere, e it will be all about tough love. Ou konpran? Kontan pa kontan, it's tough love ki nou pou bezwen viv avek. Me selman, anyway, sa mon perspektiv pour mwan. Mon perspektiv pour mwan, you know, there is a saying, i dir koumsa, when you hit the rock bottom, there is only one way. The only way is up. Ou konpran mwan? Dimoun i bezwen annan lespwar. Dimoun i bezwen annan lespwar. Savedir, dapre ou, nou'n fini hit rock bottom, ouswa nou pankor, nou pe al hit apre? Mwan, mon krwar nou rock bottom, oubyen nou pre la menm, ou konpran mwan? Me selman keksoz ek letan, mon krwar, pou amelyore. I annan dimoun i krwar ki i annan diferan papye out there ki dimoun pe krwar, konmsi dimoun i ekri koman i lemonn pou reazir, ha? Akoz mwan, mon pe baz li again lo 2008. Apre 2008, ti annan a lot more company konmans incorporated. I annan dimoun ki nou kapab war, zour en vaksen i vini, akoz dimoun in reste andan so many, en bon pe mwan. I annan dimoun i kapab al pran son savings, i dir li koumsa, be mon al en holiday. Mon desann Sesel, mon zis sa. Ou konnen, i demann li zis pour li en outlet pour li sa. So, mwan, mon krwar keksoz pou amelyore, keksoz pou amelyor normal. Mon osi lo sa outlook, konmsi nou bezwen get sa pozitivite. Mon prediksyon pour mwan, mon get Lerop, nou market enn Alman, liver pe antre. Si zanmen Germany pa antre dan en full lockdown, mon krwar bann biznes Sesel dan tourizm i bezwen prepar zot. Bann mwan Desanm ki pe vini la, zot kapab ganny en bon pe kliyan pour antre Sesel, akoz parey in dir, dan psychology ou'n andan, as Eropeen, ou annan ou cash, ki ou kapab afford pour vin en konze Sesel. So nou osi nou bezwen prepar nou, i pou annan en sanzman. Akoz ou konmans war lo semen. Ou ti war lans vid, ou konmans war de, ou war kat, akoz touris i vin Sesel, i pa vin par enn, i vin par de. So, toultan, ou pe gete around, nou konmans annan, e I'm very positive. Parey nou pe dir, se lekonomi in bit net anba, pour mwan, mon mazin, pour bann ekonomis i bezwen pe priye ki ler i bit anba, pour li konmans that process of bounce back. OK? E mon lir IMF pe koz L shape. Mwan, mon toultan an deor poban, mon think, ki nou apel en Nike swoosh, ki parey label Nike, ki i pou desann, apre dousman, dousman, i pou monte, apre i pou pran en long ale pour li get to the normal. Selman, mon wish kekfwa by end of next year, nou war en bon pe aktivite pe bouze, apre nou annan en bon pe biznes inovativ ki pe sorti akoz, pour mwan, COVID i en university ki'n fer dimoun aprann en kantite keksoz ki nou ti pe fer was wrong, e ki fason nou kapab fer pour nou fer lezot keksoz pli inovativ dan Sesel. En lot pwen ki Prezidan in touse dan son diskour, se ki in dir ki annan bann pei zanmi ki pe fer bann donasyon pour, par egzanp, enn i konstriksyon lopital La Digue, klinik Baie Lazare, et cetera. Kestyon ki nou pe demande, se ki, ki nou pe fer an retour? Akoz nou konnen pour dir napa nanryen ki pour nanryen. No free lunch. Yeah. Mon pa subscribe to sa thinking, mwan. Ou konpran? Akoz si nou konmans demann sa kestyon, then nou bezwen demann sa kestyon way back. Akoz nou toultan resevwar en kantite keksoz avek en kantite pei. Par egzanp, nou annan China ki'n ed nou bokou, in ed nou avek biro Lasanble Nasyonal, in ed nou avek lakaz, in ed nou avek bokou keksoz, nou annan gouvernman Lenn, nou annan menm gouvernman Lanmerik, nou annan menm European Union, nou annan Zapon, ki'n ed nou avek nou bann sekter lapes. So, bann pei, i part of zot responsibility Parler, ler zot war bann pti pei i bezwen led, zot vini, zot led sa pti pei. I pa neseserman ki ler zot ed sa pti pei, zot dir koumsa, mon pe donn ou sa, i pa'n arive dan lepase ki nou'n give. Mon pa konnen, have we given anything? Mon pa konnen, mon krwar pa. Konpran mwan? So, why now ki nou, si pe donn nou, ki nou pou donnen? Ou konpran mwan? Wi, parey ou dir, nou pa konnen si nou'n donnen dan lepase. Me selman, wi, me selman, dat ki mon konnen, nou pa'n donn nanryen. Pa konnen si nou'n donnen, mon pa kapab pronounce lo la mwan, en. Me selman, this is a normal thing. Mon pe zis dir. I en normal thing, en normal thing ki go through bann channel diplomatik. So, si i go through channel diplomatik, deza i pe dir ou standards, norm i egziste. Me selman mwan, mon pa pe get bann ki pe, lekel ki pe donnen, mon pe get en sitiasyon, mon bezwen. En, ler mon lafen, en dimoun i ofer mwan en lasyet manze, mon fer sir provided i pa'n met pwazon ladan, mon pou dir li mersi, mon pou manze, mon pou rann li son lasyet back. Ou konpran? Mon pa ekspekte. Selman si demen kekfwa i demann mwan en servis, mon pou gete kwa ki mon kapab provide. OK? Me selman dan sa sitiasyon, sa ki ou'n leve a topik lo lopital La Digue, dan sa sitiasyon ekonomik, nou dir ki nou bezwen en kantite capex, capital expenditure. Kot gouvernman pe fer bann outlays, e dan konstriksyon, dimoun pe kontinyen travay. Akoz nou bezwen la, i en sistenm makroekonomik la, kan tous en bor, i afekte lot bor. Bezwen fer sir ou pe atrap tou, anpes tonbe. So, si konstriksyon pe ganny deroule, OK, dimoun pe kontinyen ganny lanplwa. Si, pour mwan, mon ti a wish en konpannyen Seselwa ki pe fer sa. OK, nou pe anploy dimoun, pou annan bann lozistik, bato pou anmenn marsandiz, me kekfwa, nou al en pti pe pli lwen, mon a dir, be, annou vey en kou, mon konn La Digue byen, dan lozistik, akoz i vin, mon krwar, de major project ki pe al ansanm lo La Digue, bann lozistik, transpor, lot, lot, lot. Me selman globally, mon pa pe get sours kot i pe sorti, mon ekspekte pou annan en kantite pei pou vin ed nou, e si fodre, ler ou dan problenm, ouver ou labous ou demande. Me pour mwan, in the end, parey Steven dir, li pa'n dan okenn negosyasyon kot keksoz in ganny donnen back dan lepase, me selman i annan koze lo la, i annan polemik lo la, nou bezwen aksepte. I don't expect ki demen sa bann dimoun i vini, i demann nou something ki i part of nou patrimwann, OK, or something ki nou pa kapab afford pour give back. Me selman, leker sa bann dimoun ki pe ofer sa bann keksoz, mon konnen zot leker i prop, i zis en kestyon lanmitye ek Sesel, lapresyasyon pour nou konman en pep, konman Seselwa, e nou bezwen resevwar sa bann keksoz, dir mersi bokou. E i annan bokou dimoun pe dir lefet ki Prezidan Ramkalawan ti single out UAE dan son speech linogirasyon, e la nou vwar ki i annan bann nouvo donasyon pe antre sorti kot sa pei. E petet lekspektasyon dimoun ti ki sa nouvo ladministrasyon ti pou distans li avek UAE, akoz etan done ki LDS in toultan dir ki, konmsi, in dir pe annan tro bokou donasyon, Sesel pe aksepte tro bokou donasyon sorti kot UAE, e la nou pe vwar en sanzman dan zot pozisyon, konmsi lo sa ki zot ti pe dir avan, e dapre zot, konmsi akoz sa in arive, kwa ki zot krwar in fer sa arive? Anyway, dan Kreol nou dir, mon kontan servi sa mo granmoun i dir, kekfwa ou'n kras anler. In en sitiasyon, wi, mon konnen in arive Sesel, ki pa neseserman mwan mon ti condone sa, en. Parey dokter i dir, mon pa ti subscribe en keksoz koumsa. Me i zis en kestyon nou bezwen get sitiasyon ki nou ladan la. Akoz i annan en kantite keksoz ki'n arive Sesel over 43 years. Si nou kontinyen go back, get sa bann keksoz, reanmenn li ankor la. Akoz sa bann keksoz ki'n arive, i annan keksoz pozitiv ek negativ ki nou bezwen aksepte. Me annou get sa bout negativ ki nou pa kapab anmenn li la, nou demann sanz keksoz, bokou dimoun, fason ki dimoun in vote, ou war ki mannyer sanzman in vini. So, prezan, nou bezwen kapab asize, get realite devan nou ki annan la. OK? So, si en dimoun, mon knowing a bann dimoun, zot bann dimoun ki donn ou bokou fwa keksoz ek leker. Me si dan lepase i annan dimoun, son ego in ganny deborde, in ariv keksoz, me selman la, mon bezwen ankor, mon pou dir, ler mon lafen la, En boug i donn mwan en lasyet manze, mon pou pran, mon pou dir li mersi bokou. Sof si i pa donn mwan pwazon. Well, mon pa kapab eksplik ou zot way of thinking. Selman mon a fer ou en senp analozi. I zis par egzanp, mon'n deza demann sa en dimoun LDS. Par egzanp, mon'n demann li, be par egzanp, zot ti lontan, zot ti demande, zot ti fer bann issue about, let's say, STC. Ou konpran? Dimoun pou dir koumsa be LDS ti kont SMB, ou kont STC. E dimoun LDS ti dir mwan koumsa be, it's not about STC or SMB, it's about certain practices ki zot ti konsernen avek, ki ti pe permeate dan sa letan, anba avek STC, SMB, ki zot ti annan zot konsern. Zot pa pe dir koumsa, it is about the organization, it is about these practices. Ler nou ti pe adres sa practice, aprezan sa lorganizasyon i monte. I kapab osi ki, mon pe fer rasyonnel, mon pe esey zis eksplike ou, demann mwan en kestyon, en. Mon pa konn zot thinking, mon pe esey al dan menm laliny. Kapab dan menm laliny, kapab dir ou koumsa, be wi, mon ti pe dir sa keksoz, kekfwa ti annan serten keksoz ki ti konsern mwan, sa bann letan, in terms of these donation, apre bann lezot practice ki ti pe arive, be la, i posib ki sa in ganny fer through the proper channel ki Foreign Affairs. I'm just making an argument. Argument, yeah. Okay, yeah, but I'm not the authority to answer to sa en kestyon. En lot pwen ki Prezidan in koz lo la dan son diskour, i sa vaksen kont COVID-19. Premyerman, avan ki nou diskit lo merit sa vaksen, akoz nou konnen i annan divers lopinyon lo la, petet zis lefe ki Prezidan in dir konmkwa en envestiser in promet pour donn Sesel 100 000 sa vaksen, det ki ganny komersyalize, ki mannyer zot pe enterpret sa? Mwan, mon dir mersi. Lasante. Ou donn, ou sov mon lavi. Ou fer sov mon lavi. Ler vaksen i arive, mon pral met mon non premye, mon pral ganny vaksen. Be dir mwan keksoz. Be i en simple keksoz, senp. En dimoun i vini, i dir ou koumsa, li kapab afford, e i pare pour li ed ou, e pour donn ou en vaksen, pour donn ou 100 000, donn nou sa popilasyon, e pour ede pour nou kapab, popilasyon Sesel ganny sa vaksen. Anyway, in fer sa promes. Si vre sa dimoun i delivre lo son promes, ki arive demen bomaten nou ganny nou 100 000 vaksen, e bann dimoun i ale, sa vaksen pou ganny teste, go through son process, i ganny son approval, e nou ale nou servi, nou ganny nou vaksen, nou ganny immune pour whatever period ki sa vaksen i provide son immunity. Sa larzan pa'n sorti dan bidze, la pour le moman nou napa, e en dimoun in fer sa avek son leker. So, mwan, mon pa war problenm, mwan. Mwan osi, mon bout ki mon pou azoute, se, si Dokter Gedeon ek son tim i dir i ok pour pran, mon pou pran, e mon get li lo en laliny ekonomik, 100 000 vaksen, konbyen i pou arive, son bann lozistik pour met li storage, lot, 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 ou'n gannyen. So, nou pe mazin sov lavi, ok, protect life. Si sa, dokter in dir i ok pour Seselwa pran, mon krwar nou bezwen al pran. Mon konnen i annan bann koze, mon swiv en kantite nouvel enternasyonal, en kantite. Mwan en boug ki get CNN depi 3 er bomaten ziska ler mon al travay 6 er. So, mon pou dir ou, i annan bann koze parey vaksen ki sorti Russia. Ok? La Langleter, Lanmerik, i annan enn, la i dan bann stage 3 pe teste. Me ler ou pou get tou sa la, sa bann diferan dimoun pe donn son lopinyon, kekfwa, ler in dir en envestiser etranze ki pe reste anonim, kekfwa, pa in dir etranze, in dir zis en envestiser ki pe reste anonim. Ok, kekfwa envestiser, kekfwa nou pe mazin, meton, mwan, dan mon lespri, mon ti pe mazin en etranze, then kekfwa bann la pou mazin en Russian. I kapab en Seselwa. I kapab en Seselwa. I kapab en Seselwa ki annan en kontak lot, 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 e sa menm ki a bann koze ki dimoun pe koze prezan pe mazin, if it is the Russian source, then i pa en issue. Be mwan mon dir finalman, si Dokter Gedeon ek son lekip i dir ek Seselwa i ok pour pran sa, it's a gift, nou sov larzan ki nou deza napa, ok, pour protez nou Seselwa, nou protez nou pei pour dir ki nou COVID free, ki en marketing tool, si zanmen demen nou kapab ganny dir ki nou COVID free, i pou en zouti marketing. Akoz pour mwan, sa kan la konmela COVID i en sitiasyon import. Ok, napa local transmission, sa menm ki nou bezwen practice pour anpes sa sitiasyon arive? Regard sa. Nou ganny donasyon avek, mon'n bliy non sa fondasyon Lasin. Sa msye Jack Ma. Yeah, Jack Ma. Jack Ma. Nou pran, nou ganny lezot donasyon. Nou pran, konmsi Personn pa mazinen si annan COVID menm dan sa letan ki ti donn nou for free. Konmsi, ki diferans la? Ou konpran mwan? Ou ganny en donasyon, donasyon en dimoun i pare pour li delivre, e sa donasyon i ed ou pep, ou pran donasyon. E la nou bezwen donasyon. Nou bezwen. La nou bezwen donasyon. E zisteman nou vwar bann donasyon ki pe vin en pti pe vit avek sa nouvo ladministrasyon. Eski zot krwar ki sa nouvo ladministrasyon ki pe apros sa bann endividi, lorganizasyon, ouswa sa bann pei zanmi, lorganizasyon, endividi ki pe vini menm, pe vin donn? It's a new team in State House. I annan 43 an, LDS in prepar li pour li vin la. OK? Mon pa konn zot bann liv preparasyon an detay. So, ler ou'n vini, it's a new team. Prezan ou annan new partners, new stakeholders. Kekfwa zot vin ek nouvo stratezi, ki zot annan bann laport ki zot in tann tape, e kekfwa sa bann pei osi lo en nivo diplomatik ti pe esper sa arive. So, zot in vin, sa lantant in vini, e people in war sa sanzman ki'n arive, ki pour mwan i en deal inik dan lemonn, sirtou dan Lafrik, ki nou bezwen pran legzanp. E sa deal in arive, napa okenn konfli pour en dimoun, en parti, aksepte apre 43 an, ou'n rule everything, pour sorti trankil, sanmenm sa mon tir mon sapo avek Prezidan Faure. Ou konpran? Li ki'n keep, in stabilize sa sitiasyon, e lemonn in war sa, pe dir, be Lafrik, get ki pe arive Uganda. OK? Get ki pe arive Uganda, bann pei Tanzania ki pe arive ler pe fer Zanzibar, zanmen nou de atann problenm ler i annan eleksyon. So, tousala, i en bann zouti marketing ki sa nouvo ladministrasyon, gouvernman Sesel, pe servi pour advance, ou konpran, bann lantant, e nou bezwen. Savedir, premye konversasyon ki mon pou koze ek lanbasad Sinwa, la, koz la mon ti dan ladministrasyon, se, zwe, napa en pti deal, ou konnen mon annan en problenm, ou pa kapab ed mwan, ou konpran? E Sinwa, li, mon konnen toultan i vit lo bann zafer lakaz, ou konpran? Anmenmtan, ou ava annan en pe lakaz, ou a pe fer, deroule pe go, dimoun pe ganny travay, siman pe vann, lot bann deal koumsa, makadanm pe roule, the economy i keep going. Sa ki nou bezwen, keep the economy going, e make sa sacrifice ki it will sort out one day. Mon pou zis krwar ki baze lo bann relasyon ki nou annan avek bann pei, e ler ou dan bann sitiasyon, espesyalman Sesel, Sesel i pa en pti vilaz. Sanmenm sa pa ni menm en pti vilaz dan sa bann gran pei, e pour zot fer bann donasyon, en pei parey Sesel, mon krwar, baze lo bann relasyon ki nou annan avek bann pei, mon krwar zot vini, zot come forward, zot dir ek Sesel, mon ava asiste ou. E lo kote lanplwa, Prezidan in dir ki tou dimoun dan lanplwa, apre bann sezon festivite, zot pou annan en lanplwa. E petet dan ki mezir ki gouvernman i kapab garanti ki tou dimoun pou annan en lanplwa lannen prosenn, an vi ki nou konnen pour dir i annan serten biznes ki ankor pe pas dan difikilte akoz COVID-19? E se egzakteman sa. I go back to gouvernman ki bezwen fer, gouvernman i bezwen partou kot i kapab, ki gouvernman pe fer, i pe fer bann savings. E aprezan sa bann savings ki i pe fer, par egzanp, i kapab demen bomaten gouvernman i koup en pe lo son capital expenditure, i koup en pe lo bann keksoz. E li ki pe fer ler i koup sa bann lezot laliny depans, aprezan i ava annan enough larzan pour li kapab met dan wages ki sa i pey saler travayer. Konpran mwan? Akoz mon krwar bann dimoun dan minister, bann travayer Minister Finans, Central Bank e tou, dimoun dan financial services e partou dan lekonomi, zot pe war ki i vre ki nou pe ganny afekte la. E nou pe war bann devlopman enternasyonal ki pe arive, i annan bann posibilite en vaksen. E tou dimoun i bezwen annan en forecast. Me ki kan ki mon krwar ki keksoz i konmans vin normal. Alor, tou sa bann equation, tou sa bann keksoz in ganny mete into account. E baze lo la, aprezan gouvernman i fer en desizyon, i dir, be, baze lo la, mon krwar mon kapab tenir en pe lo serten depans, me selman sa ki pli krisyal dan en pei, se bann dimoun. I bezwen tous dimoun, e la aprezan i i provide sa garanti pour lanplwa. Sa i pour lanplwa dan sekter piblik, wi. What about dan sekter prive? Well, si ou pe regard en keksoz la, pour le moman, while i annan enn de dimoun ki'n ganny fer redundancy, akoz nou lekonomi i ase pe marse, e nou napa sa problenm COVID ki pe konmsi ki'n ravaz Sesel. Sa ou kapab dir mersi pour bann dimoun, Minister Lasante, Dokter Gedeon avek son tim, ou konpran. Bon, lekonomi pou kontinyen bouze li. E ozordi zour, i annan dimoun dan sekter prive ki pe fer profi. Wi, i annan pa pe fer gran, i annan pe zis break even. Me selman lekonomi pe marse. I pa pe mars vit li, i pe mars dousman, dousman. So, sa ve dir, an zeneral, ler nou pe regarde, mon pe koz ou baze lo statistik mwan, statistik ki ti'n ganny mete avan sa, lo kantite dimoun ki nou ti krwar pou al dan redundancy, pa'n arive. Ou konpran mwan? Sa ve dir lekonomi in kind of stabilize ase vit. Me selman la, while things i pa rosy. Selman, i annan light at the end of the tunnel. So, nou annan zis pour nou tenir nou bann depans, e mon optimis, mwan. Keksoz pou aranze. Pou aranze, pou aranze ankor. Anyway, lo kote sekter prive, nou bezwen get li par sectorial. Tourism in ganny tape for, ou napa kliyan, in ale, parey dokter in dir, i annan as antreprener, dimoun i konnen ki the minute ki annan en sitiasyon, ou bezwen find the opportunity ladan. E mon war en kantite Seselwa in antre ladan, pe make money fast koumsa. OK, ek sa sitiasyon, i toultan fer mon servi sa zistwar dan mon bann laklas. Pandan lager mondyal, se bann undertaker ti fer lager Germany, ti fer larzan Germany. Akoz dimoun ti pe mor, e li ti pe vann serkey. Ou konpran? So, i sa lespri ki nou bezwen gete, me selman nou bezwen sa voyaz ler nou vin ek en progranm pour protez travayer, mon ekspekte si Leta i donn en dimoun en proteksyon, en allowance pour tenir li ek son fanmir, ki nou bezwen war sa dimoun pe fer something ki annan value. Pa zis asize kot ou, mon pe donn ou en allowance. Akoz sa, mon krwar in zwe en rol, in afekte en kantite, i annan biznes ki pa'n ganny asiste, ki ti merit ganny asiste, i annan dimoun ki'n zis, i ankor pe viv ek sa lasistans, i pa pe fer nanryen. Nou annan en kantite sekter ki nou bezwen led ladan. Akoz ler nou pe koupe, parey lot kou ler nou ti koz saving, dimoun ti krwar savings, sa larzan ki ou gannyen, ou saler lafen di mwan, ou met en kote, i dir ou napa larzan. Me savings, i ler ou fini ek sa lalimyer dan lasanm kot ou tenyen. Ou konpran? Ou pa servi en kantite delo, lot, lot, lot. I sa bann pti, pti keksoz parey dokter in dir ou la. Once ki IMF i antre, premye keksoz i dir gouvernman ouver ou liv, i dir li koup sa la, koup sa la, koup sa la. Sa koupe, koupe, koupe la, ou kapab gannyen akoz the priority is fer sir ki travayer i annan en larzan, en disposable income pour li met manze lo latab kot son fanmir. Akoz si sa pa arive la, ou pou bezwen al prepar en lot issue sosyal pour ou deal avek. OK? Voler pou ogmante, pandan dimoun, ou pou war dimoun lo semen. OK? Bann realite ki kekfwa annan ler nou pa koz lo la. OK? Nou pa anvi war Sesel, nou annan nou Wall City. En, i ti arive dan en fim New York, sa zot ti fer, by the way, ti 2020, 2025. Bann letan mon'n war sa fim, Olian ti ankor ouver. OK? Kot ou ti bezwen fer Wall City, bann lezot dimoun ti bezwen viv ladan, akoz si ou sorti an deor sa wall la, en boug i kapab manz ou kri. OK? So, nou bezwen vey tou sa bann senaryo i kapab arive, me nou pa les sa, vi ki nou konnen sa i kapab arive, then bann strategies i bezwen asize pour nou get lanplwa konman en priyorite pour nou proteze, e sa bann dimoun ki pe ganny proteksyon la, zot osi zot bezwen pran li serye, pa krwar zis ou pe ganny allowance, ou pe asize kot ou. Ou konpran? So nou bezwen met sa byen an ord sa voyaz. Pa zis pas anler, larg larzan, dir tou dimoun nou pou kouver zot. In the end, i annan ki pa'n byen ganny kouver. I vin parey sa, dimoun i malad, ou pas anler dan avyon, ou larg Panadol. Be mwan, mon'n kas mon lebra COVID, mwan, mon pa bezwen Panadol, mon bezwen kask lo la. So bann issue koumsa ki nou bezwen gete. Nou gete en lot bout dan sa equation, en. Ler, par egzanp, at least ou'n kapab secure konmsi salary pour bann dimoun ki dan sekter, ki travay dan gouvernman. Sa bann dimoun pou al fer serten depans. E sa bann depans zot fer li dan sekter prive. Aprezan zot, zot ede osi pour kit met larzan dan sekter prive e kit bann dimoun ki dan sekter prive dan lanplwa. Konmsi sa lekonomi mars koumsa tou. En lot lanons ki Prezidan in fer, se ki batiman STC Hypermarket pou prezan ganny transfer avek STC. Petet ki sa i reprezante pour STC e osi pour Société Seychelloise d'Investissement? Well, senp accounting issue, se ki basically ki ou arive la, ou annan ou sa batiman, e ou transfer li anba STC, e overnight, STC i save li, mon krwar zot in dir apepre 15 milyon. Vwala, 15 milyon dan rental. E mon krwar zot pe couple sa saving plis ankor, zot pou met solar panel ankor. E aprezan, ou pe save en kantite milyon, so by the time ou annan ou en an, en an aprezan ou save ou 20 million. So sa 20 million, ler si ou pri marsandiz i kontinyen ogmante, ou pran sa 20 million, ou met ladan, i subsidize sa bann marsandiz. Aprezan, bann marsandiz, at least bann basic commodities, i reste stab. Konpran mwan? Me son lot bout, pour SSI, sa mon krwar gouvernman avek SSI, zot a fer zot diskisyon lo la. E ki mon pe dir, se ki sa batiman kot hypermarket i ete, napa zis hypermarket, i annan bann lezot laboutik osi. Petet i pou sanz en pe manda STC ki aprezan i pou antre dan, ki i vin landlord aprezan? Non, mon pa konnen, mon pa konnen si zot pe mean sa bout ki li, mon pa konnen, mon napa detay. Akoz in dir batiman, in dir pou transfer batiman. Si i transfer batiman, sa ve dir i annan lezot laboutik ladan. Mon pa konn detay, mon pa konn detay whether nou pe koz zis sa bout ki STC li menm i pe pey son rent, sa bout pour li la kot i ete, ou pe segregate sa, ou demarcate li, aprezan ou donn sa bout ki la STC, oubyen si nou pe koz the whole batiman, mon napa detay pour mon kapab prononse lo sa lot bout, mwan. Mon krwar, anyway, lalwa i dir ou sa ki lo later pour later. So, then you need to find the owner of the land. Prezan, parey i dir, en pti pe konplike, me selman, si in tir sa ek SSI, bezwen en desizyon stratezik ki i annan keksoz ankor pou arive ek SSI. Son, ou konpran, akoz si son prime property sa, apre mon konn lezot proze ki pe fer. Me in the end, si fodre sanze pour fer STC vin landlord konman en additional income ki pe gannyen pour li manage sa. Malgre son manda i pa'n fer li pour manage sa bann sitiasyon, then you okay, me selman nou bezwen toultan get sa gran laliny dan sa stratezi. The big line se the savings, ou pe fer ou en saving 15 a 16 milyon roupi en mwan, e ou pran tou sa bann basic commodities ki annan dan basket, ou aplik sa lo la, ou apportion sa lo la, nou kapab war en sanzman gradyel dan pri bann basic goods. So, pour mwan, sa mon pe get sa gran laliny, e lavantaz, parey dokter in dir, se sa i bann desizyon ki li, li menm li gouvernman ki konnen ki SSI, akoz SSI ti ganny kree pour en purpose, ou konpran, ansanm lenvestisman Leta, ou konpran, me sa i en issue ki lo sa lot nivo ki kapab diskit lo la. E dan son diskour osi, Prezidan in dir ki FA4JR pe al ganny revize, petet ki mannyer zot krwar sa i devret ganny fer? Mon ganny envite plen fwa pour koz lo la, mon, I feel very emotional. Si mon pou koz lo FA4JR, mon prefere pas. Ou konnen, pour koz lo la, akoz mon pa'n ganny asiste ek sa, e mon ti'n vreman ganny afekte, e larepons ki mon gannyen, the process ki'n go through. Konmsi, i annan en mo ki mon pa kontan anymore dan mon sistenm, se osi si mon ti kapab skip sa, akoz, me selman, I just wish pa ariv ankor sa sitiasyon. Parey mon'n dir, pas anler dan avyon, larg Panadol partou. Prezan sa ki really malad, pa ganny lentervansyon. So I don't want, I wanna pass on that. Well, i kapab baze lo enn de bann challenge, parey Peter in leve, kot i annan dimoun, dimoun napa detay, kot i annan dimoun i dir ou koumsa ki i pa neseserman has been well targeted. I kapab sa dimoun ki ti bezwen sa led, i annan dimoun i dir, mwan, mon ti bezwen sa led, mwan, mon pa'n gannyen. E i annan dimoun ki dir li pa ti bezwen sa led, e li in gannyen. Mon krwar nenport ki sanzman ki pou arive dan FA4JR, i pou bezwen target sa. I pou bezwen target enn merit, lekel ki devret merit, ki merite, lekel ki devret, ki kalifye pour gannyen, e koman mannyer, dezyenmman, ki ou pe allocate, konmsi pour sa bann dimoun ki merite. Konpran mwan? So, mon krwar any sanzman pou bezwen focus lo sa. E akoz ou bezwen fer sir ki ler ou annan en subsidy, it is well targeted, it is targeted to the right person in need of that subsidy. Akoz bokou fwa nou'n war, menm sa bann keksoz ki dimoun pe dir, menm avek FA4JR, parey mon dir, mon napa data, zis dimoun i dir, ou tande. Kot i annan dimoun i krwar ki i annan serten konpannyen in gannyen. E sa serten konpannyen pa neseserman ti merite. E sa bann serten konpannyen, by the time zot in tande zot pe al gannyen, zot ti'n fini fer bann lezot provizyon, zot ti annan zot larzan. Be ler ou'n dir zot ou pe al ganny larzan, zis en pti moman, zot osi, zot in deklar, mon napa larzan. Wa, kan nou bezwen regard more bann dimoun ki vreman in need of sa. Ou konpran mwan? Dimoun i vin mont lo televizyon, i dir ki i pa'n gannyen, i pa'n met son travayer deor, and then we just issue li en cheque. Ou konpran? Kot in donn son bann stats, in pey kantite tax. Mwan, mon asize kot mwan, mon ganny afekte ek sa. Mon ekoute, ou'n pey tax, it's VAT, value added tax. Ou pa peye VAT, en businessman pa peye VAT. It's the consumers. E from sa, apre ou pey li. Me selman mon ti a kontan dir dan the next one, sa bann dimoun, premyerman, avan ler zot fer sa, zot bezwen mazinen, between en dimoun, en antreprener, i antre, i kree lantrepriz, i anploy dimoun. Nou bezwen protez sa travayer. Prezan nou bezwen protez sa self-employed. Sa in vin en konfizyon kot li, the owner of the business, i pa gannyen, akoz, mon konnen akoz sa in afekte mwan kantite mwan. Sa kantite dimoun, ler ti anons sa, ki ti antre dan mon biro. Ou konpran? Ki vini, pe vin rod lasistans. Mwan, mon pe ede mwan. Prezan, ou pa ni kapab sarz en dimoun. Ou konpran? En fee, ou pe ed isi, ou pe ed laba, e en pti kou, enn i dir ou, mon pa pe gannyen, mon travayer in gannyen. Ou konpran? So, annou, parey Dokter in dir, nou bezwen target the right center. Ou konpran? Next ki zot vin ek sa, mon, I'm for it, we need it. Nou bezwen protez sa bann dil. Me selman voyaz, annou fer li byen. Annou, konnen, pa fer li en fason ki, parey nou dir, annan ki pe gannyen, i oke, ki pa ti deserve, prezan, nou, ler dimoun i konmans koz en keksoz, i afekte li. So, next time, annou ganny li byen. Petet pour terminen avek sitiasyon ekonomik aktyel, kwa ki zot krwar is the way forward, Dokter Fanny? Well, that's a big question, mon ser. Si mon ti kapab reponn sa kestyon, mon ti kapab al met en pe larzan lo share, lo stock market, e fer en pe larzan, by demen bomaten. Ou konpran mwan? Al trade en kou. Mon ti al trade. The answer for this question i pa fasil, ou konpran? I annan so many variables. Me selman i annan one thing ki kler, oke? Konmsi mon pe regard nou dan nou konteks Sesel. E en pe la, bann keksoz ki kler, ganny reflekte dan sa diskour, se ki lannen prosenn, i pou en lannen ase challenging. E nou pou bezwen konmans mazin serten kalite sakrifis in terms of a nation. Konpran mwan? I annan serten keksoz kekfwa ki dimoun, nou purchasing power. Oke, nou purchasing power i kapab decrease. Ha? En keksoz ki ou ti abitye aste li, ou'n aste de pour en serten, pour 100 roupi, i kapab la prezan, pour 100 roupi, ou pou ganny zis enn. Oke, oubyen menm pour 100 roupi, ou pa pou ganny enn. Ha? E dimoun i bezwen mazin sa kalite bann azisteman dan sa fason. I bezwen konmans mazinen ki next year, koman i bann dimoun zot osi zot pou bezwen aziste zot bidze. Parey mon dir, dan lekonomi, at any time, i annan en group dimoun ki toultan bezwen aziste son bidze, be selman i annan bann lezot dimoun ki kekfwa li pandan sa bann letan, i pe fer en profi, akoz i annan dimoun in downtime, parey petet i pe akote. Dan letan lager, i annan dimoun i fer larzan. Bann sa ki dan zarm i fer larzan. Sa ki pe fer bann lezot servis avek militer i fer larzan. So, pou toultan annan bann serten dimoun dan lekonomi, ki lekonomi pe marse dan en kote. Me bann dimoun ki li, i pou ganny afekte, pe ganny afekte direkteman, alor li pou bezwen embrace sa mindset, pour li kanmenm mazinen, be from now on, mon pou bezwen aziste mwan, at least mon wave, konmsi mon kapab, konmsi ride that tide, apre sa, i ava kapab, keksoz ava vin normal. Me selman, an gro, mwan, mon toultan believe in positiveness. I'm very optimistic. Things can only get better. Yeah. Anyway, pour mwan, mon get li konman it will be tough love. Bann keksoz ki ou ti kontan, ou pou napa swa, ou pou bezwen let go. We need to learn along that journey. E mon priy Bondye ki gouvernman Sesel avek tou son lekip, mon war en gro tim la. E mon kontan zot in kit bokou bann dimoun ki'n deza la dan sistenm ki ti konnen ki mannyer pour administre. Mon ekspekte, mon priye ki zot ganny lasazes pour zot find a way out. Ou konpran? E sa pep li prezan, i bezwen vin en pep rezilyan. Aret mazinen ki nou pran pandan gouvernman. Mon kontan servi sa term ek mon bann etidyan, si zot in vwar sa bann lisyen Providence, OK, ki annan sis, set piti ek li, li menm li meg, tousala pe anpandan ek li. So, nou merit aret mazinen ki nou pran pandan gouvernman, demann nou lekor ki nou kapab fer pour nou lekor avan. OK, konn apre, finally, it will be about the mindset. Ou konpran? People talk about change, we change people, we change government. Me nou pa'n sanz mindset. So once ki nou'n kapab focus lo mindset, retune li, pour dir, zwe, get sa, nou dan mal. Dan mal, savedir napa larzan ki pe antre dan pei, e nou bezwen koup nou depans, fer sakrifis, e sa mon apel li the tough love. OK? So nou pou ekspekte sa kalite lanmour ki nou kontan nou pei, me nou pou bezwen fer sakrifis pour nou pei kapab, parey dokter in dir, we are positive people, nou konnen something will happen there. OK? So, sa mon kontribisyon pour ki mon ekspektasyon. Ebyen, mersi bokou, Dokter Fanny e Msye Rosely, pour partisip dan nou progranm ozordi. Mersi bokou. Mersi. Mersi. E pour ou ki'n swiv, mersi e bonswar.